Semana oin, Komisaun D trata asuntu ekonomia no dezenvolvimentu, Parlamentu Nasionál sei bolu Ministru Petróleu no Rekursu Minerais atu klarifika planu no medida ba situasaun folin mina sa'e iha Timor-Leste. Kestaun ne'e, Prezidente Komisaun D Parlamentu Nasionál, Deputadu Ricardo Baptista relata ba jornalista, foin halo audiénsia komisaun iha uma fukun Parlamentu Nasionál kuarta-feira ne'e. Tuir Deputadu Ricardo, objetivu Komisaun D atu bolu membru governu, liuliu Ministru Petróleu no Rekursu Minerais, atu mai klarifika preokupasaun públiku nian kona-ba mina nia folin ne'ebé sa'e maka'as iha Timor-Leste. Enkuantu aproveita audiénsia ne'e, reprezentante povu sei husu MPRM no polítika planu, medida no asaun saida maka sei foti hodi hatán ba situasaun ne'e iha rai-laran. Dala ba ita-boot sira katak ohin ami atividade komisaun nian, hanesan baibain, kuarta, sesta, kinta, sesta, atividade komisaun nian. I ohin Komisaun D halo reuniaun ida hodi halo aprovasaun ba ami-nia akta anteriór, reuniaun anteriór nian. I mós ami halo aprovasaun ba ami-nia relatóriu audiénsia ne'ebé mak hamutuk audiénsia ho señór Ministru MPRM, liga ba situasaun agora daudaun ita-boot sira akompaña situasaun folin mina ne'ebé mak sa'e, ne'ebé iha semana hirak liubá ami halo tiha audiénsia atu hodi rona ministru, parte governu atu haree dehan katak medida saida mak sira atu foti. I ha'u hanoin katak ita-boot sira akompaña hela dekretu governu ne'ebé mak foin daudaun fó sai, liga ho prosesu ou liga ho situasaun folin mina ninian ne'ebé maka la'o. Ne'ebé ami ohin ami halo de'it ami-nia atividade mak rua ne'e de'it, iha aprovasaun ba ne'e, i ami mós kontinua atu iha diskusaun uitoan, iha diversu situasaun kona-ba ami husi komisaun tau ona data ida atu bolu. Komu kolegas deputadu sira preokupa ho situasaun rai-laran nian, liga ba mina nia folin, liga ba asuntu ekonomia ne'ebé iha ita-nia rai, entaun ami deside ona iha kuarta oin ami hakarak halo audiénsia ho señór ministru sira ne'ebé maka ministériu sira ne'ebé maka iha ligasaun ho komisaun D, asuntu ekonomia. Ne'e ami bolu, ami atu bolu sira semana oin para halo audiénsia ida ho sira atu hodi rona to'ok sira-nia hanoin, sira-nia planu, sira-nia planu liga ho situasaun ne'ebé maka, mas atu bolu ministru MPRM rasik, ami bolu sira fali mai, kolega sira, kuarta, segunda, tersa, kuinda mós, kolega sira barak mak kestiona nafatin sobre problema ne'e. Ne'ebé ami hakarak bolu sira mai, bolu señór ministru mai, ministru Komérsiu Indústria, i CLN, i mós ministru Agrikultura. Karik sira iha tempu sira, ami sei halo karta ba, para kolabora, ami halo audiénsia ho sira, ko'alia ho sira sobre. Ita iha dekretu ne'e, ko'alia katak gazolina 1.5 i gasóleu 1.66. 65. Não, 75, 65. Reprezentante povu ne'e husu nafatin ba MPRM no polísia atu nafatin halo kontrolu ba folin mina iha postu abastesimentu, tuir regra no presu estandarte ne'ebé governu hasai ona iha dekretu-lei, enkuantu aproveita momentu ne'e husu ba jornalista atu kontribui identifika presu mina ne'ebé fa'an ho presu aas. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.